siya tinagsakripisyo. Masakit anak pailaan. Wani ka, nagkasatan. Sana ka din maray. Kagurak pailaan ni Aga. Nagsaya at agkenkwana. Plano ko maatulungan. Ngamaan niya tiin subad na. Si Kapay tinapili na alukwan kan pagsangitan. Agyaman na kiti panangis sakit yung kanyak. Ngamlipatin yung kumanday ta. Imadayo tapno saan ako na makarik na iti saam. Diya kaya ti agsangit. Saan aday tati pagsangita? Ay, noon niya kiti namin tinakaistorya at tidayta. Ang masalutsot ko man. Ay ayatem ka di pailaan ni Aga. Ul budak ti bagik no jak aklo ng dayta. Ngam sana kas karina ti manglipat. No ay ayatem. Apay adi mo inlaban tiritam. Apay nga impalubos mo asikati masakitan. Saan ka man naging bubukod? Kanjak kaya ti ada masakitan. Gaputan na riknak nga ada ni Mildred ti inayat ni Aga. Sige ninang, baliwak naman ti umawag. Kay suna nasango ni kati imawag. Angap, saan kami ba't nakapagbayag ang nagsarita? Amok, napasakit at tirik nana. Ay, maag ni Aga. Kasla, ginundawayan na laang ni Nika. Masirib ken nasingpet ni Nika. At sino kumalaang dayja Mildred? Ay, no apay ajak imbaga nga adda kaayan-ayat ni Agan. Ay, adda ko man maaramita tatno saan nga agsagsagaba ni Nika. Mildred, ada ka ti ibagam kanyak? Nasingakan sakit ni Aga. Kasla, naunag ti pampanunutan. Itay simang patak manipod iti talon. Nagdiretsyo ka dito'y sirop ti kinawayanan. Nalamlamis nga rod dito eh. Napudot ijay talon. Pinukan damat nga minon jay kayo paglinlinungan mi. Kasla, ata pa kariribukan. Malagip ko pa lang amin ti saan nga idadaray ng tikidang iti kasarta. Makagura talaga kanyak. Napatagla unay ni Nika kankwana. Mildred, sikat ti pinili. Gaputa sikat ay etak. Kat ni Nika. Di mo inayat? Napinpintas ngam siya. Masirib. Kan baknang tapay. Wan, baknang da. No apay ang nagabrod pa ilaan. Nalabit. Naragragsak ka kuma. Saan mo na panunutan dayta? Diyak kaya't masakitan ka. Anya ti kadampi to. Amom amanipod pimusay ti kasinsin ko. Kakugurakan. Mabaynak na ko ma. Anyang rod. Tawan ti kay karyak nga umadak di tinadaag abalay mo. San ka ati maray ti kasarda Aga ken Mildred? Saan at nagtatakon? Mabalin mong si pumanaw. Siya ka di talaga ti kaguram, weno ni Aga. Da kayo nga agama. Nasapa api musay ti kasinsin ko. Nagkonsumisyon ken ka gapo kadagiti makailuod abisyo. Sa linuko pailaang ni Aga ni Nika. Ni Aga ti kabagyam. Anak mo lang iti bunyag ni Nika. Pumanaw kan kunak. Saan ka akasapulan? Oh, tatang. Langayo ti nabartak ah. Apay anaginom kayo kat impawi lang ti doktor ti panaginom mo iti nasangar. Nasakit law na itinakam ko. Nakabaybayag lang arudan. Impalagip pa lang ni Kidang ti panakatay dadi nanang mo. Ay, nagapan nyo gayam. Napan ko ngarot kinasarita ni Maestro Jomel may panggapi ti daga. Bambangkagan tayo iti asdag ti kapanagan.
Ket napanunot ko ti dimbagas iti balay ni Kidang. Narobroban tigura na kanyak tatang. Gapukin ni ka, linaksid na tayo nakabagyan na. Ket oray niya ti mapaspasamak kada tayo. Saan tayon anam namaan ti tulong na. Nabayag sana di mo nasarungkaran ti talon aga. Nakamagmagamot tan. Agrangdangat pa yan. Idilawas na tinaudi pa ng sarungkar ko tatang. Madaman nga palusot ti daduma pay. Di pa'y kat makirog dagiti dawanan. Atap ko nga danang loko kanyak tatang. Naduktalak ana abutan iti sirok ti tambak. Sa ginaburanda iti ruot tapnusan amadlaw. Nagloko dan. Tumagbatak ng maduktalak. Tatang, narigat ti may sarsarak. Ipamuspusak langan ti pangawidak iti pangpadanom ko iti talon tatang. Kitno awan samot ti danom, iti aripit. Nay, agrangringat matan. At dadanom iti dayja kinulang. Jak mabalin na biyangan. Ang mga nukagura dakton. Surungag ti aripit. Tabaring at dapay danom iti naununag apaset na. Ay, nasaysayat langan, no dangag paiso. Ag tinulong tayo langan tatang. Dahit ang aripit ti unurak. Da kayo mati jay bangir. Sige. Yung uray at dadanom mi jay. Marigatan ka ang mga awit. Tamano akin na lang ti pangilasata mi ti danom. Masapol nga anusan tatang. Da kailangan ti mangunor iti dahit ang aripit. Siya ko ni jay bangir. Tapnusan kayo ang marigatan. Nabanugag. Agasam tirigat mi kinitatang. Anangawid iti pinang padanom mi iti pinatya ng datalon. Ay. Awan sakit din ni Mildred. Sigod asabatan nak no mapasungadan na kasumangpat. Bakit? Aga, simangpat kagaya man. Adaak dito'y kwarto. Itaman pa yan nakaida ka. Sigod nga agsagsagad ka niti parangan no kastoy nga oras. Itay pa'y anak kailadag. Diyak pa'y naimas tinangalda. Ag kakapsutak. Naimit ti panagamas ko. Anya? Kumusta nga ro dun ti marikriknam? Nasaya at matan. Ay, bumaon nakbankit di. Nabanbanok ka. Ay, pinatya ng dati talon. Nakadayo at anangawid iti pinangpadanom ko iti talon. Naglukudan. Di mat idi naudi ang sinarungkar gat agpalusot dan. Agbagas pa yun ti daduma. Iso nga inananusak a pinadanuman. Ay, nabambandog tan sa laeng aga. Nakaululab. Ha? Tudon sa. Ay, di nasaya at tatang nagtodo. Adupay adanom ti masapol dagiti pagay. San nalakit di apigsaan Sige, nasaya at nagpaisunod da. Ay, sumro man ti naman nagsulsulit ni tatang. Idi pa'y lakalman nga agtutudo ni ka. Agbagyon sapay kidinta, nakapigpig sa tiangin. Naimbaglaan ta naimag dito'y balay. Saan kayo nga ro rumrumwar nagbagyo? Kat ang mga doon niya pa iti mapasamak yun, ninang. Kasadot ko ti rumwar no agtudo. Naimbaglakit din ta, nairanaan naggroserya ak iti. Uray makalawas nga agtudaw. Ay, saan ko mamadaan, ninang? Kasi nagiti babasit ti babalay da. Ay, di mo ibaga. Malagip mo pa'y laang day nga aga. Agrigrigat laki din ti biyagdaki ni Mildred. Gungunada. Ninang, lipatin niyo ko man tinapalabas. Maagkit diya. No nagpanunod ko ba, nasayaat ko matibiyag na. Ang kasano, pinagkitkidan na ti jayak ken kwa na pinagadan na.
Ay, ang bagyumat dito eh. Saan na kami na pinastrek ng trabaho? Agtalinad kami lang ulit ipagdagusan mi. Ay, nakabutbutang ngot namin nagbagyo dito eh. Nakapigpig sa tiyangin. Dadansan pa ang makita ti dalan. Apay nga taasan na suminay di panunot ko ni Aga. Ay, di ka di pa'y lahat? Hanap sana na may parpang. Agbaso laklaan. Ah, nininang tiyo mo alat. Hello, Ninang? Nika, nabasa kiti Facebook nga ang pagbagyo kanu dita. Wan, nalain kayo at gaya man nag-Facebook ah. Kasta mo ti pagliliwaak, Ninang. No awan trabaho, ag-Facebook ak. Kasi ta, saan da kami na pinarwar, ta napigsa ti bagyo. Ay, kit, aganad ka nga rod Wan, Ninang, kata kayo dito ha, kumusta kayon? Nakapanawan ti bagyo. Ado, tinadadaal ti balay na. Kan napirti ti mula, dagiti manalaw. Ay, kaasi damat no kasta. Nagrigat lang arudan ti panagbiagda. Apagpiit ka mat Aga. Apay akas sa dilangam. Ay, awan tinagbalinan ka dagiti pagay. Naipabatok dagiti dawa. Sa, dakkel pa'y lati danom iti talon. Di, awan nga rog ti maapi. Utang pa'y ti daduma ginasto sa nagtalon. Ay, nagkasang tinapasamak ka dagiti pagay. Nagmayat ti rubat da. Mangga po pa'y lang agbagas dagiti dawa. Ang nabagyumatan. Ang mga nuuray ti garamik at saanan apakairanudan. Ang kapsutak manan. May martas di pa nagpitik ti pusok. Ay, kasano pa itatibiyag tayo, Mildred. Kakaasi tayo lang arudan ako markaramot. Apay kasta ti lang ang masimangpat, Mildred. Bumbumsag ka. Kasta da kinabutang mo. Kunak man o dagatangam iti tiyanggi. Nasabat ko ni tatang. Nabartag aglalaaw. Kubarkarit manan. Sinublan man ngaminan ni tatang ti panagbisyo na. Nasakit laon ni tinakam na, itikawan tinaapit tayo. Bakit ikas ti abiyakin? May pilang gumat ti lumong! Ay, una yan ni tatang. Hoy! Anya ti kikita nyo? Yung kaya banda kita asawa ka na nakyo, kagpipinutay tayo kinay! Ni tatang. Agkarkaryaran. Ha? Mildred, Wah! kasta unay na panagtigargar mo. At kalma ka laang. Lupa tayo! Inakayaban ni tatang tagawidan. Awan matkit diti mang tutupkan ko, ana. Talakayan, kansaanan ang makabaal. Mangan kayong tatang. Ano san yun dahi ti sardinas nga inutang ni Mildred iti tiyanggi? Kasano adi ag sakit ti tiyan nyo? Ket no nabartek kayon, ket saan kayon amangan? Nagpiman lagi din ti biyag tayo barok. Naumakon nga grigrigat. Matayak sa diyak man lang mapadasan diyak namay. Tatang, masyanak kada kayo. Saan kayo man lang ang maipayan iti pagnamayan? Saan kayo ang maawanan iti namnama? Namnama? Takaanon to ba? Inusar mo kumati utak mo ini. Tatang, Nakanobya kay ti baknang san pa lang ay sutin asawam? tatang, ang mga numangag na kayo ni Mildred. Diyak kaya't ang masakit ang tirik nana. Oh, Ado ti sakripisyo na kada kayo. Nagagkuto ni imbaga ni tata. Gusto man. Apay kami na siya tinasawam. Saan ka kumangag sa awi ti kasta? Sikati ay ayatek. Sikati pinilig. Ket, agiin nanos tayo kuma. Mildred, anya ti mapaspasamakin ka? Nakaluslusyaw kan? Ha?
Matayak saan? Ha? Ay, naglusdo yan na Mildred. Mildred! Mildred! Natalimutan ti asawa. Naimbag na nagbakasyon ka. Awan, madanon to madlata ati panagawid ko. Mailiwak nga roda ni ti pamilyak. Oh, taga dita kagayam? Ah? Kwa. Talaga kasta lang ti biyag gayam. Masapol ti panagan-anos. Si kang rod ate sigurado na da fiancé ng Australiano. O, di naktulip-lipatan no, kasar ka ha? Okay, barang mayroon na nakabakasyonak. Sige. Bye. Anya day, chay. Danda ni Jack pa'y nakasao, ididamagan na no damam mo kaya lugar ta. Nakakaasimot ti asawak, tatang. Nakaluslus siya tilangan. Anya lakit hindi kastoy. Agasgasat tayo. Nagrigat lang arudan ti biyag. Kasta pa ti kasasad ti asawam. Jack mo, no apay nga inlimot ni Mildred, nga danadagsan na sakit na tatang. Kasanong raditan. Pangalami ti dakkalagata dagastusam iti pan nakapaagas na. Jack mabalin abaybayan ni Mildred tatang. Jack may turad abaybuya aklatan amatay. Uray saldam ti talo na tawid mo. Kurang lata. Ad-ad rumikat ti biyag tayo. No umutang ka. Tapangalam to iti pagbayad mo. Sana bali ang may lumlumak iti utang tatang. Agbyag lakit di ti asawa. Adat naman na napimbintas ti balay mo kidang. Anya ti kadampi taw. Makaungit ka man na dagosan. Pasensya ka nun nakainumak. Takayat ko lang namin nga datured ko nga kidaw iti tulong keng ka. Anya ti kunam. Ay, nagpusko lang ti rupam. Linaksid kayon nga agama akabagyak. Agpakpakasiyak. Para laang kini Mildred amanugang ko. Agtalungal daw na ni ospital. Nadagsan ti sakit na kit masapol na ti dakkel agatad para di pan nakapaagas na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kat, umutang kayo kanya. Bilin ka din ni aga dayta. Amudag ka di matlaang. Pangalaan nyo ti pagbayad yo. Idinto ang nagrigat ti biyagyaw. San nga mo ni aga na ito ayay ko. Tapno agkidawak iti tulong. Naging nanakamakimay. Masyanak kini aga. San na kayat aboy-buyaan na matay ni Mildred Latan. So at tulungam kumati ka anakam. Saan ka kadi ang makaaw-awat ha? Nalpasan alinaksid ko akabagyan ni aga. No, sanda kami matulungan. Uray, umutang kami itinayon ti pagpaagas ni Mildred ah. Saan kayo akayat na pautangan? Uray agluwa kayo pa itidara. Naulpit ka. Awan pusom kidang. Pumanaw kan! Dusa ni aga da ito'y. Gapo iti panangloko na kininika. Napan kay gayam nagpatulong kini Auntie Kidang. Amo yung matakagurgura na tayo. Naulpit launay da dya kasinsin da dinanang mo, Barok. Tatang, saan tayo ang mapilit no saan na tayo akayat at tulungan? Aging ka ita, kagurgura nakpailang. Gaputa pinilik ni Mildred. Ngem, kaanakan na. Anak na lang iti bunyag ni Nika. Napataglaw na kini Auntie ni Nika. Kasla anak ti pangibilangan na. Ket kasanong nga da ito ayan, Barok. Awan pa'y nautang ko anayon ti pagpaagas ni Mildred. No muna ta,
kinasarita nakmanan ti doktor. Saan ang mabalin ang maitantan ti panakaopera ni Mildred? Makapanuno titidak na tao na kastoy. Nagsarita kami itay, kundi badong. Tatang, uray ka sa ti kinarigat ti panagbiag. Saan nyo kumaapanunutan ti agaramid iti kinadakas? Sige! Ibalod yun ay kabadong! Ni Nika. Umawawag. Hello, Nika? Hello, Ninang. Kumusta kayon? Makapungpung tutak. Pinanggap na katakawan ni Badong. Anya? Sa itikalman, imay ni Pitong dito'y balay tapno agpatulog. Na ospital ka no ni Mildred kat masapol dati dakkel agatan iti panagpaagas na. Apay, anya ka ti sakit na? Saan ko na dinamag? Awan ti bibiyang ko kadakwada. Kaasi naman, Ninang. Uray ko masang kabasit la agatan ati pa utang nyo. Kat pangalaan da iti pagbayad da. Dusa ni aga da iti ay. Sika apay tilino ko na. Nasayaat ko matibiyag na no saan amaan. Di na payamanin, kaya inayat mao. Nakaraing kagaya man. Kumusta ti marikrik nam? Nakapsutak lang unay, aga. Marik na ka. Saan ako nga agbayag? Saan ka kumangagsawi ti kasta? Diyak may turad aboyaan ang matay kalatan. Saan ako napaagasan? Ang mga no, saan nagtumutla maimbagan? Sayang lang ti kastusan. Diyak kaya ako mo saya at agad sanak. Saan? Kabaalan na ka di apanawan? Saan ka agsangi? Saan pa'y akamao dyan? Di amin aga. Agasawa ka na naman na. Amom ni Christy, san ka day? Damag ko akas tauna yan, ti kinabaknang na. Nabayag ngamin, ang nagtrabaho di abroad. Kan baknang tinakiasawaan na agang ganait. Nakabakasyon gayam tata. Nabayagan ang diyak nakita. Awagam. Oh, dahil ito'y tinumiro na. Sige tata. Padasag tagpakpakaasikin ko na. Barang kahit nakapautangan. Sige. Maala kong ti agbutang tatang. Saan ko akabalan ang mapukaw ko ni Mildred? Aday ta. Hello? Agyaman nak ta sinong batam ti awag ko. Siyak niya aga. Kasapulak ti dakkel agatad. Apang paagas ko iti asawak. Ha? Sige. Agyaman nak. Bye. Oh, anya ti kunan. Saan na ngayon panamnama, tatang? Dakkel ka no tinagastos na. Kasano nga taday tuyan? Saan ka ngagsangit, Mildred? Adda ka ni tinatalgad a kasasaad. Ang makapadakas ken ka ti agladingit. Mabalin ka di, nga arakupan na. Kaya't ko amarik na, tibara ti pamatag mo. Ay ayatan ka unay, Mildred. Kung nagnumatay ako, inabutan ko. Itiday di panagkinim ko sa paiti operasyon. Nga mga no sa anak ko na makari. Ngam ti panagpatpad mo itidakulap ko, tinagpakirit kanya. Naasipay lang ti Diyos. Kasan ti kinadagkal ti gatata na utang mo. Kasan ti panagbayad mo. Saan mo pa'y lang nga panunutan dayta? Tinapatag, naispalkan. Masapulan ti kwarta. Agyaman takit di. Tadamat laang na utang ko apang paagas ko ken ka.
Diyak maliklikan na panunutan. Masyanak ka. Nagkurapay lang amin ng tao sa nagsakit at pailaan. Ada ipunukan ka. Oh, anya dayta. Mariklik na akong dayto'y asakit, idibalasang agpay. At diyak ninamnama ako maro. Nalabit. Adda basol ko. No apay ang naalam dayta asakit. Napasakitan kalauna iti. Saan laang asyak tinapasakitam? Ha? Kumusta nga tan ni Nika? No iso ko matiin asawam. Awan ko makastoy a problema. Pangaasim. Santa ko man napagsaritaan dayta. Di nasayaat. Ituloy mo ti agina na. Sana nakapunbok iti cellphone ko dito yung numero. Sino mo tagay ito? Hello? Hello, Aga. Kumusta ka? Nika? Sika? Manon atawan tinapalabas. Dandan ni Dimon san mailasin titimag ko. Nalipatan na ka talagan. Diyak namaan nga awagan nak. Kumusta ni Mildred? Nika? Amok tinapasama kan kwa na. Nagsarita kami kini Christy. Agyaman ka, tapi nautangan na ka. Agam mo kayo gayam ni Christy? Wen, nabayagan nagtrabaho dito sa Dubai. Kat, aday bagakan ka aga. Siya tinagkapuan timpa utang ni Christy kan ka. Ha? Anya? Pagsaritaan tanto ti pa nagbayad mo, into nagbakasyonak. Okay, bye. Bye. Naggapukin ni Nika timpa utang ni Christy kanyag. Anya day tuyan nga inaramid da kanya. Nasaya at mapanunot mo ti agbakasyon, Nika. Ay na, mailiw at launa yun ken ka nakaw. Saan lagay mo ti pamilya ti mailiw kanyak, Ninang? Siyempre, imbilang ka akaslapon no nga anak ka. Agyaman at Ninang. Malagip ko gayam. Anyat damag yun kada aga kan Mildred. Awan ti bibiang ko kadakwada. Wan kayam, umut-utang idinipitong ti pagpaagas ka no ni Mildred. Saan ko nga inikan? Ni Christy tinakaamo kiti amin, Ninang. May papanitian niya. Mayon daw. Saan tayo napagsaritaan, data? Awan mutlat kasaskan na kada kayo. Saan ako magbakasyon? Ada na pati kagapuna, Ninang. O sige, agkita tayo tulangan. Bye. Bye. Anya pa'y lati pakalagi pa ni Nika kadagiti nga kasawa. Ada ka no na pati kagapuna iti panagawin na. Ay, anya nga ta? Napintas ni Rubuat na giti pagay aga. Sapay kumatasanda ang mabagyo. Sapay ko matatang. At damadlaw ko king ka. Awan ka ganay gayam. Dakadimot marikrik na mitibagim. Awan tatang. Puno mariribukan ka no kasano makabayad ka. Nagdakkel namin tinutang mo. Anya kami tinagsaritaan nyo kan Kriste. May panggap iti utang ko daytoy tatang. Nadagdag san paingam iti dayta. Dak kabalan nga ibaga dayto iti asawag. Anya ka di dayta? Imawag ni Nika kanyag. Kat impudno na ang naggapukin ko na ti kwarta nga impautang ni Christy kanyag. Anya. Agam amu dagayam kanini ka. Agam apay akas dati na mayan na. Dak mo tatang. Dakas parparik na kanyag. Saan ka nga gilima di asawam? Ang mga nudakdakas to, tiibungan na. Unang nga na pati nga ibagam kanyak.
Saan ka man nagsasaong? Jak kumakayat nga ipodnoken ka. Ang mga numakigtot kanto inton agpakita ni Nika kadata. Ano niya ti? May panggap kininika. Nagsarita kayo gaya. Dakkal ti pakainaigan ni Nika iti daytoy. Na minsan lang ngay mawag. Agbakasyon ka no, tapno pagsaritaan mi. No kasano ang mabayadak tinautang ko kini Christy. Saan ko ang maawatan? Mildred, ti kwarta nga impautang ni Christy. Ket naggapo kini Nika. Pinautangan na kaninika. Gapukan ka, Aga. Gaputan na patag kapailaan kan na. Saan nagkitakin? No si katikidawan na akasukat na. Saan ako na mas daw, iti daya pa nagsasango tayo, Nika. Impod na ni Aga kanya. Asi ka tinagpautang kan kwa na, tapno da pagpaagas ko. Utang ko tibiyang ko kan ka. Kat mo, nga amin nga utang, kat nasken ang mabayadan. Amo, Nika. Kat, anya ti kayat mo pagbayad mi. Ni Aga, iso ti kayat mo, akasukat tibiyang ko. Mildred, urayan tangag sa ni Nika. Napugto ni Mildred, di kayat ko ang mapasamak, Aga. Ah, Napawag magbasit ti bakasyon ko. Taas asikaswag ti susurot ni Aga kanya kiti Dubai. Amok. Hindi pa ilang nagparit na kanyak data. Saan mo pa'y kayap ang nalipatan ni Aga? Sa bagay, no si katika din na saan ton nga agrigat? Agbihag ka na naman. Okay, pagsaritaan nyo na yung bagagasawa dayta, ha? Sige, saan ako nagbayag? Nanaksan launa itikin daw ni Hikat ata. Akasukat ni utang ni Aga kan kuhana tapno maagasan tak. Di asawa ka mismo, tatang. Saan ka kumangagsangit? Ang mga nuwan niya ti mapasamakin ka. Nasaysaya at lakuman anatayak. Binaybayan nak lakuman ni Aga. Saan ka ngagsao, hindi kasta? Dakal ti atap ko nga dapa kainaigan ni Kidang iti daytoy. Gaputabak nang dan. Maramid na ti kaya-kayat da. Masapol, ngagsarita kami. Saan, tatang? Saan kayo amapan magliribok? No da ito'y tinaykad nga mapasamak. Awata! agladladingit launan ni Mildred. Gapo iti kayat mo ang mapasamak, Nika. Amkag, amangan mo niya ti mapasamak na. Saan ka kadipay ano o mga grigrigat, Aga? Nika, nakurapay kami nga agasawa. Ngam naragsak kami. Linuloko dita nga ibagbagam, Aga. Kasano nga ibagaman naragsak kayo no agkiraos mo ti tiyan nyo? Pangasim. Saan ko maasyak tikid daw ang akasukat yung pautang mo kanyak? No kahit mo, tagabunak. Di ka ko magbalin ama, Aga. Naskan ka dingag pa rin to mga kitisangom. Bueno, agloa kiti dara. Pampanunotam siguro ang naranggasak. Ngam, apay saan na ka maawatan, Aga? Ngam okay, no saan na ka maawatan, pumanaw kan. Baliwak to ti makisarita kada kayo nga agasawa. Pure anya kayam ti aramitek. San ko tama tagi ko ti panagayat ni Aga. Talagang ayatan na ni Mildred. Awan planok. Ama nga gawkan ka iti asawam. Ingi mapayasan na kamawatan na ka. Mahag ka. Di ka maasyan iti asawam. Anya akinamaag da ito'y Nika. Ha?
Kunam nga ta, ajak maamuan. A pinautangam ni Aga, tapno da pagpaagas na kini Mildred. Kat amuyo ka din anya ti kasukat na, Ninang. Ni Aga. Maaga! Ninang, saan yung amo ti adda dito'y pusok? Da kayo, ad-adda a pinagturayo ti gurayo. Di yung pinanunot amay sa abyak ti nakataya. Pasensya kayo no nasungbatan kayo ti sana ng sayat, Ninang. Pakawanan da ko ma. Ngam, kaya't ko lang alaw-lawagan ti panunot yo. Anak, Saan kayo makasao? Tapod no timbagak, saan ka di? Ninang, ang baliw kayo kuman. Masya naglaunay kini Aga. Kadakwada nga gasawa. pinagraumnak ni ka. Nasinaw ti pa nagpuspuso. Di ka nagsangit, Mildred. Agpada ta ang babae kat masaksakit anak madlaunay. Pakawanan na ko, ma. Ha? Inarakot na ka. Apay nagpagpakawan ka. Amo ka na sahir ko launay tirik na. Kinapod no na. Awan panggap ko na planok ang mga gaw iti asawam. Ha? Anya? Ang kasanon ti utang ko kan ka? Saan mo na panunutin day jay Aga? No saan nyo ang mapayadan? Tulong kon kada kayo nga gasawa. Kat denggan na ko, ma. Imbagak at ibayad day jay nga utang nyo kat sika Aga. Ngam kinabot no na kastilang ti imbagak. Takayat ko at tukudan no kasano ti kinapatag ti tunggal may sa kada kayo. Agyaman na ni ka. Nasayaat ka unay. Diyak tumalipatan nga utang ko tibiyag ko kan ka. Napanagnikak. No kasano ti kinapatagyo iti tunggal may sa. Talaga ada kayo ti agkagasat. Saan na para kanyak ni Aga, Mildred? No di kat para kan ka. Sinubok kayo lang. Nangrunagan ka, Aga. Ijay anapanagnikak. Asan asyak. Ti adda di tapusom. No di kat ni Mildred. Iso asori, ha? No nasaktak tirik na yung agpatpada. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Da kayo at talaga ti para iti tunggal may sa. Katsyak, saanak amay karikan ka, Aga. Ulitak. Awan planok ang mga agaw iti asawa, Mildred. Kat, nubilang mapanunot mong tumati Aga broad. Tapno sumaya ti biyagyo, Aga. Awa ka naglaan. Tulungan ka. Nika, ulitak man ang tiagyaman kan ka. O sige. Agpakada akon kada kayo nga agasawa. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada kayo. Mapana koon. Mildred, di ka nagsangit. Itilaksin ti pa naglukom kinini ka hindi. Nagtalinaan. Anasin ako ti puso ni ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.